Croeso'r fideo hwn sy'n cynnwys cyflwyniad byr i egwyddorion allweddol y maes methodoleg mewn ymchwil addysgol. Rwy'n ni'n ffocysu yn benodol ar ymchwil sydd yn agos at ymarfer neu sy'n seledig ar fethodoleg ymchwil gweithredol neu ymchwil gan athrawon. Hoffwn ddechrau gan esbonio rai termau allweddol. Beth yw methodoleg? Mae methodoleg i bob pwrpas yn fframwaith, ystod o egwyddorion ac ymarferion ymchwil. Rydyn ni'n defnyddio methodoleg mwyn cynnal prosiect ymchwil mewn modd sydd yn gydlynol a systematig. Mae methodolegau yn seledig ar syniadau am wybodaeth a gwir. Yr hyn sydd yn gyffredin ymhlith y methodolegau edrychwn ni arnynt yn y fideo hwn yw'r syniad bod modd i wybodaeth newydd am addysg cael ei chreu gan ymarferwydd sydd yn cynnal ymchwil yn ei sefydliadau addysgol. O fewn methodoleg, rydyn ni'n gallu defnyddio dulliau unigol a thrafodwn ni rhai o rein maes o law. Y cyngor gorau yw darllen y maes methodoleg wrth gynllunio eich prosiect boed yn ymchwil agos at ymarfer, ymchwil gweithredol, ymholi gan athrawon neu ymholi broffesiynol. Bydd angen i chi bwyso mesur ar y cryfderau a chyfyngiadau fframweithiau fel hyn cyn darganfod yr un sydd yn ffitio'n orau gyda'ch prosiect chi. Hefyd, mae'n bwysig i ystyried y goblygiadau moesegol sydd yn codi wrth ddefnyddio methodoleg a dulliau penodol. Cofiwch edrych ar y cynllawiau moesegol sydd ar y safle hwn. Dwi eisiau gwrthgyferbynnu dau fframwaith ymchwil adnabyddus yma mwyn gwerthuso i rhinweddau amrywiol. Ar un llaw, mae gennym ni drosolwg o fethodoleg ymchwil gymdeithasol ac ar yr ochr dde, methodoleg ymchwil sydd yn cael ei arwain gan ymarferydd. Y peth gyntaf i nodi yw mewn rhai prosiectau, ond nid pob un dwi'n pwysleisio, dim ond ar gyfer rhai prosiectau ymchwil gymdeithasol, mae allynoldeb yn cael ei gweld fel mantais mwyn i'r ymchwilydd cynnig rhywfaint o wrthrychedd. Ac weithiau, yn ôl safbwynt hwn, mae bod ar y tu allan yn gallu cynnig eglurdeb wrth ddadansoddi a gwerthuso. Ar y llaw arall, o fewn ymchwil sy'n cael ei arwain gan ymarferydd, mae bod yn rhan gynolog o weithle yn cael ei weld fel elfen hanfodol o'r broses ymchwil, mwyn mynd i'r afael a chymlethdod y sefydliad. Nid yw'r ymarferydd ymchwilydd yn honni fod yn wrthrychol, ac maen nhw'n cydnabod unrhyw ddylanwad sy'n ganddynt dros yr ymchwil. Fel sy'n wir am bopeth y maes ymchwil, mae yna dipyn o ddadlau o fewn a rhwng y gwahanol draddodiadau hyn. Y cyngor gorau rwy am roi yw darllen amdanynt, darllen am fframweithiau eraill, ac yna benderfynu ar yr hyn sy'n cyd-fynd â'ch amcanion. Mewn gwirionedd, mae llawer o ymchwilwyr yn bragmatig iawn lle mae methodoleg yn y cwestiwn, gan ddewis y fframwaith gorau gan ddibynnu ar yr ymchwil maent yn cynnal. Yr elfen o gwrthgyferbynnu arall i nodi yw'r ffaith bod rhai, ond eto nid pob un dwi'n pwysleisio, rhai prosiectau ymchwil gymdeithasol yn dod i ben wrth dynnu casgliadau. Ar y llaw arall, mae ymchwil sy'n cael ei arwain gan ymarferydd yn parhau mwyn cymhwyso unrhyw wybodaeth neu fewnwelediad newydd i ymarfer, i weithredu ar yr hyn gafodd ei ddarganfod yn ystod yr ymchwil. Mae gwybodaeth newydd yn gynnyrch o'r broses ymchwil, ond felly mae ymarferion proffesiynol newydd hefyd. Mae gweithredu newid mewn ymchwil sy'n cael ei arwain gan ymarferydd yn broses cymhleth, ac mewn gwirionedd mae'n bosibl bydd prosiect ymchwil sydd yn defnyddio methodoleg fel hyn yn mynd trwy sawl cylchrediad, adnabod concern, tynnu casgliadau, cymhwyso nhw nôl i ymarfer, gwerthuso, adnabod concern unwaith eto, ac yn mynd trwy'r cylch sawl tro. Eto y cyngor gorau yw darllen yn y maes mwyn darganfod y fframwedd sydd yn fwyaf addas i'ch prosiect chi. Un o'r rhinweddau arall o ymchwil sy'n cael ei arwain gan ymarferydd yw lleoliad neu safle'r ymarferydd ymchwilydd. Maen nhw'n gynolog y mywyd y sefydliad lle mae'r ymchwil yn digwydd gyda llawer i'w ystyried. Wrth ddadansoddi'r data, tystiolaeth, ymarferion gymdeithasol, proffesiynol ac addysgol ei sefydliad, bydd angen iddyn nhw ystyried hefyd eu perthynas gyda chyfranogwyr ymchwil fydd o bosibl yn gydweithwyr a dysgwyr iddyn nhw. Bydd angen iddyn nhw hystyried sut mae gweithredu ar sail gwybodaeth newydd, sut mae gwneud synwyr o hyn oll, a sut i wneud synwyr o'i lle ei hunan yng nghanol y sefydliad a'r ymchwil. Fel y gwelwch chi ar ochr dde, mae angen i'r ymarferydd ymchwilydd fod yn hunan ymwybodol am eu perthynas gyda'i gwaith a'i ymchwil, yn onest am yr effaith maen nhw wedi cael, neu beidio, a'i dylanwad fel ymchwilydd ac ymarferydd.
Mewn rhai prosiectau ymchwil, yn enwedig ymchwil sy'n agos at ymarfer, mae ymarferwyr yn cydweithio gydag ymchwilwyr. Weithiau mae hyn yn cael ei adnabod fel cyd-gynhyrchu, lle mae'r ymchwil yn defnyddio arbenigedd o sawl ffynhonnell. Wrth raidd cyd-cynhyrchu ydy cyfaddawd, man canol i raddau, rhwng y ddau fframwaith rydyn newydd ei gweld. Cydbwysydd rhwng allanoldeb a bod ar y tu fewn, lle mae'r ddau yn cael ei gweld yn ddefnyddiol mewn gwahanol ffyrdd. Enghraifft, mae ymarferwyr yn gallu elwa o arbenigedd ymchwil, os nad ydynt yn arbenigwyr eu hunain yn barod, ac yn elwa o gael safbwynt allanol gwrthrychol. Mae'n gallu lleihau ofnau am brosesau ymchwil sydd weithiau'n gallu dychryn pobl nad sy'n gyfarwydd yn nhw. Mae hefyd yn gallu helpu ymarferwyr ail-ddiffinio ei rôl eu hunain a'i perthynas gyda gwybodaeth proffesiynol sydd wedi cael ei cynhyrchu gan ymchwil. O ran ymchwilwyr, maen nhw'n gallu elwa o gael mewnwelediad i wybodaeth proffesiynol ac ymarferoldeb casgliadau'r ymchwil. Gallen nhw ddatblygu dealltwriaeth fanwl o realiti'r cyd-destun ymarfer, safbwyntiau unigryw byddwn nhw'n ffindo fe'n anodd cael mynediad atyn nhw heb gydweithredwr ar y tu fewn. Mae gan ymchwil sydd wedi cael ei cyd-gynhyrchu ei rinweddau, ac eto y cyngor gorau yw darllen yn y maes mwyn darganfod y fframwaith sydd yn fwyaf addas i'ch prosiect chi. Yn symud ymlaen at ddilliau penodol, mae'n amhosibl trafod popeth mewn fideo byr, ond dyma rai o'r dulliau mwyaf gyffredin mewn prosiectau ymchwil y maes ymchwil gweithredol gan ymarferwyr yn y byd addysg. Felly cyfweliadau, grwpiau ffocws, dydd-lyfrau adfyfyriol, arolygiadau barn gyda choliaduron ac arsylwadau. Mae dydd-lyfrau neu dyddiaduron adfyfyriol yn un o hoelion 8 prosiectau ymchwil sy'n cael ei arwain gan athrawon neu ymarferwyr eraill. Maen nhw'n cael ei defnyddio mwyn cofnodi syniadau'r ymarferydd ymchwilydd tra'n ffres ac yn amserol. Hefyd, maen nhw'n ddefnyddiol mwyn datblygu eich syniadau a dehongliadau cyn dechrau ar ddadansoddi ffurfiol. Defnyddio'r dyddiaduron adfyfyriol mwyn cofnodi digwyddiadau neu faterion o bwys sydd wedi effeithio ar broses neu ganlyniadau'r ymchwil. Maen nhw hefyd yn ddefnyddiol fel lle i fynegu barn. Mae ymchwil, fel ymarfer, yn gallu bod yn ddifyr a gallu ysbrydoli. Mae hefyd yn gallu bod yn heriol a rwystredig. Mae'r dyddiadur yn ddefnyddiol mwyn adfyfyrio ar hyn oll. Felly, gan ddechrau gyda chyfweliadau, efallai taw'r cyfweliad lled strwythuredig yw'r math o gyfweliad mwyaf cyffredin mewn ymchwil addysgol ac ymchwil gan ymarferwyr. Yn y bôn, mae cynnal cyfweliad lled strwythuredig yn golygu bod yr ymchwilydd yn gofyn cwestiynau i gyfwelau sydd wedi cytuno i gael ei gyfweld o flaen llaw. Ond mae digon rhyddid a hyblygrwydd i'r cyfwelau ateb, crwydro, ail-ymweld y rai atebion ac ehangu fel sy'n berthnasol iddyn nhw. Mae cyfweliad lled strwythuredig yn ddull defnyddiol i ymchwilwyr gan ei fod yn galluogi'r ymchwilydd i ddeall yn fanwl profiadau, realiti a gwerthoedd y cyfwelau. Ac mae modd addasu'r i strwythur yn ôl yr angen. Felly mae cyfweliadau lled strwythuredig yn cynnig cydbwysedd rhwng trafodaeth strwythuredig a thrafodaeth penagored ac yn caniatáu hyblygrwydd a chrwydro paparsol yn ystod y cyfweliad. Un cyfyngiad o gyfweliadau yw eu bod nhw'n cymryd amser i gynnal ac i drawsgrifio'r data sydd wedi ei gasglu os ydych wedi ei recordio. Bydd pob cyfweliad lled strwythuredig yn wahanol ac maen nhw'n cynnig mewnwelediad manwl, ond nid y math o ddata sy'n cynnig eu hunain i dynnu gasgliadau rhyfadol neu ystadegol. Dydyn nhw ddim yn arbennig o addas ar gyfer darganfod barn nifer fawr o bobl chwaith. Mae'n bosibl y bydd cyfweliadau unigol yn gallu bod yn brofiad anghyfforddus i rai, yn enwedig i ddysgwyr, plant a phobl ifanc. Weithiau mae siarad am gyfnodau hir yn gallu bod yn brofiad diflas ac anghyfforddus i blant. Dull cysylltiedig â chyfweliadau yw grwpiau ffocws, lle bydd rhyw grŵp o ryw 5 i 10 o bobl sydd wedi gytuno i cymryd rhan yn trafod mater penodol ac yn ymateb i gwestiynau gan yr ymchwilydd sydd yn hwyluso'r drafodaeth. Mae grwpiau ffocws yn ddefnyddiol i ymchwilwyr ddeall ystod o brofiadau neu o farn sydd yn bodoli ar fater. Maen nhw hefyd yn cynnig eu hunain i ymygweddau a gweithgareddau rhyngweithiol megis tasgiau cydweithredol. Ond mae gan grwpiau ffocws eu cyfyngiadau hefyd. Yn ystod grŵp ffocws, mae rhaid i'r hwylusydd weithio'n galed iawn mwyn arwain y drafodaeth i sicrhau bod pawb yn cael cyfle i fynegu barn.
ac i wneud yn siŵr nad yw'r drafodaeth yn cael ei domynyddu gan aelodau sydd yn fwy barod i leisio barn. Ac, os ydych wedi recordio'r grŵp ffocws, mae'n gallu bod yn anodd i drawsgrifio fe a gwahaniaethu rhwng cyfranogwyr. Mae arolygon barn gyda holiaduron eto yn ddull cyffredin y maes ymchwil addysgol gan ymarferwyr. Yn wahanol i gyfweliadau, maen nhw'n ffordd ddefnyddiol o gyrraedd a chasglu data gan nifer fawr o bobl mewn modd cyflym ac effeithlon. Dyw holiaduron ddim yn cynnig y math o ddyfnder a geir gan cyfweliadau, ond os ydych yn defnyddio cwestiynau wedi codio flan llaw, mae modd tynnu casgliadau rhyfadol ac ystadegol sy'n seledig ar safbwyntiau nifer fawr o bobl. Ond mae angen cynllunio gofalus y bwriadus a geirio cwestiynau yn gywir iawn mwyn i holiaduron fod yn effeithiol. Bydd angen ystyried pwy yr ydych am samplu a pha mor debygol ydyn nhw o ymateb. Mae arolygon barn yn gallu methu oherwydd cyfraddau ymateb isel gyda'r canlyniad nad oes digon o ddata i greu casgliadau ystyrlon. Mae angen sicrhau bod eich cwestiynau yn glir, cywir ac yn casglu neu fesur yr hyn rydych am ei wybod. Mae yna ystod eang o opsiynau o ran ffurf cwestiynu, megis cwestiynau agored, cwestiynau deibarthol, cwestiynau lleosog, graddfa Likert, ond byddwn yn eich annog chi i edrych ar y ffynonellau ar ddiwedd y fideo hwn. Mae arsylwadau yn ddull cyffredin mewn ymchwil addysgol, dull lle mae ymchwilydd yn arsylwi ar yr hyn sy'n digwydd o fewn ystafell neu gyd-destun dysgu arall. Fel sy'n wir am bob dull rydym wedi trafod yn y fideo hwn, mae'n bwysig i ystyried y goblygiadau moesegol o gynnal arsylwi wrth gynllunio eich methodoleg. Cynhelir rai arsylwadau gan gyfranogwyr arsylwyr, lle mae'r ymchwilydd yn cymryd rhan mewn gweithgareddau sy'n cael ei arsylwi. Mewn achosion eraill, bydd yr ymchwilydd yn dewis bod yn arsylwyr nad sy'n cyfranogi ac yn cadw pellter gan istedd yng nghefen yr ystafell enghraifft. Mae'r ffurf mae'r data yn cymryd wrth gael ei gasglu yn amrywio hefyd. Mewn rai arsylwadau, bydd yr ymagwedd yn un anstrwythuredig, sef arsylwadau sydd yn olrhain yr hyn a ddigwyddodd mewn modd pen agored anstrwythuredig gan gynnig disgrifiadau o ddigwyddiadau a dehongiadau ansoddol yr ymchwilydd. Ar y llaw arall, mae rai ymchwilydd yn cynnal arsylwadau strwythuredig, lle bod modd defnyddio matrix mwyn cofnodi neu gyfri y nifer o weithiau mae rhywbeth yn digwydd, megis gweithgaredd, digwyddiadau neu ymddygiad penodol. Felly, i grynhoi'r hyn rydym wedi ei drafod, fel ymarferydd ymchwilydd, mae gennych chi ystod o fethodolegau a dulliau penodol mae'n bosib defnyddio. Y cyngor gorau yw darllen yn y maes mwyn darganfod y fframwaith a'r dulliau penodol sy'n fwyaf addas i'ch prosiect chi. Mae angen pwyso a mesur ar ei cryfderau a chyfyngiadau. Ac yn olaf, fel ymarferydd ymchwilydd, mae angen meddwl ac adfyfyrio ar eich rôl a safle yn y cyd-destun lle cynhelir yr ymchwil. Mae angen adfyfyrio mewn modd gonest a diffiant am oblygiadau rôl ddeuol fydd gennych chi wrth gynllunio eich methodoleg ac wrth gynnal eich prosiect. Dyma'r cyfrnodau ar gyfer y fideo hwn. Dyma ddarllen pellach, sef ffynonellau dethol sy'n werth darllen mwyn darganfod mwy am gynnwys y fideo hwn. Hefyd, os ydych am weld enghreifftiau o prosiectau ymchwili gan Athrawon o Gymru, mae llyfrgell ymchwil ar-lein y meistr ymarfer addysgol yn cynnwys cronfa ddata lle gallwch chwilio am a darllen enghreifftiau.